Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Республика хӗле кӗме хатӗрленсе ҫитнипе пӗрех. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ эрне пуҫламӑшӗнче ирттерекен канашлура ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ турӗҫ. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр валли хыснаран 6 миллиард тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Ку кӑтарту пӗлтӗрхинчен икӗ хут пысӑкрах. Танлаштарма, 2012 ҫулта пирӗн хуласемпе районсене йӗркеллӗ хӗл каҫмашкӑн 3 миллиард та 600 пин уйӑрнӑ пулнӑ. Строительство министрӗ Олег Марков пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫунтармалли-сӗрмелли тата энергетика комплексӗ хальлӗхе хутса ӑшӑтмалли тапхӑра 85% хатӗр. Пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче те лару-тӑру ҫавнашкалах. Ӗҫмелли шыв пӑрӑхӗсен 92 процентне хатӗрлесе ҫитернӗ. Тутӑхса ҫӗрӗшнӗ ӑшӑ пӑрӑхӗсен 79 процентне улӑштарма май килнӗ. Унсӑр пуҫне хутса ӑшӑтмашкӑн 101% чухлӗ мазут саппасне янтӑланӑ, ҫӗр кӑмрӑкне вара 82%. Хӗле кӗмешкӗн 90% таранах хатӗррисен йышӗнче Комсомольски, Ҫӗрпӳ, Шӑмӑршӑ, Етӗрне районӗсем, Ҫӗнӗ Шупашкарпа Канаш хулисем. Хула спутник тӗлӗшпе ҫапах та ыйтусем те пулчӗҫ. Унта тӑррисене улӑштармалли ҫурт-йӗр йышланса кайнӑ. Ҫакӑн пирки Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем пӑшӑрханса пӗлтернӗ. Кӗрхи йӗпе-сапа пуҫланиччен ҫитменлӗхсене пӗтерсе лару-тӑрӑва йӗркелемешкӗн республика Пуҫлӑхӗ хытарса каларӗ. Паянхи планеркӑра ҫавӑн пекех халӑха ӗҫпе тивӗҫтерессипе ҫыхӑннӑ патшалӑх программисем еплерех пурнӑҫланса пынипе те паллашрӗҫ. Лару-тӑру ытлашши хӑрамаллиех мар. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ӗҫсӗррисен шутне 13% ҫурӑ чакарма май килнӗ. Халӗ пирӗн ун йышшисем 4 000 те 772 ҫын, терӗ халӑха ӗҫпе тивӗҫтерессипе ӗҫлекен патшалӑх службин ертӳҫи Сергей Дмитриев. Халӑх умӗнчи ҫак ҫивӗч ыйтӑва татса парас тӗллевпе ӗҫсӗррисене ҫӗнӗ специальноҫ алла илме пулӑшаҫҫӗ. Кӑҫал ҫав программӑпа килӗшӳллӗн 2 000 те 460 ҫын вӗренсе тухнӑ. Ку енӗпе малашне те тӑрӑшарах ӗҫлесшӗн. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика. Шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗр-и, вӗренекенсене пур ҫӗрте те вӗри апатпа тивӗҫтерӗҫ-и? Ҫак ыйтусене федераци субъекчӗсен ертӳҫисемпе селектор канашлӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Видеоконференцие Раҫҫей Правительствин премьер-министрӗ Дмитрий Медведев ертсе пычӗ. Ҫавӑн пекех хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене те пысӑк тимлӗх уйӑрчӗҫ. Раҫҫей вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Ливанов пӗлтернӗ тӑрӑх, шкулсем ҫине тӑрсах ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Шутлӑ кунсем юлнӑ пулин те шкулсенче юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ, ҫӗнӗ оборудовани туянаҫҫӗ. Кӑҫал 5000 ытла вӗрентӳ учрежденинче юсав ӗҫӗсем ирттернӗ, 42 ҫӗнӗ шкул уҫнӑ. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗнче парта хушшине 13 миллион вӗренекен ларӗ. Вӗсен шутӗнче 1,5 миллион пӗрремӗш класа каякансем. Дмитрий Ливанов вӗрентӳ тытӑмӗ ҫӳллӗ шайра пулмаллине, унӑн ҫӗнӗ стандартпа килӗшсе тӑмаллине каларӗ. Шкул ачисен компьютерпа ӗҫлеме, интернетпа ҫыхӑну тытма вӗренмелле, электричество ҫинче перекетлемелле мар терӗ. Ҫавӑн пекех канашлура Амур облаҫӗнчи лару-тӑрӑва пӑхса тухрӗҫ. Кунта 126 вӑтам пӗлӳ паракан шкул шыв айне пулнӑ. Ачасене ытти вӗрентӳ учрежденисене пайласа тухнӑ. Паян 100 ачана, ыран 1000 ытла шӑпӑрлана Приморье крайне ӑсатӗҫ. Дмитрий Ливанов Ингушетипе Дагестанра вӗрентӳ тытӑмӗн йӗркесӗрлӗхне палӑртрӗ. Кунта чылай шкул 2-3 сменӑпа ӗҫлет. Хӑш-пӗр вӗрентӳ учрежденийӗ санитарипе пушар хӑрушсӑрлӑхӗн ыйтӑвӗсене уямасть. Канашлура вӗренекен ачасене вӗри апатпа тивӗҫтересси пирки те калаҫрӗҫ. Ку енӗпе паянхи куна федерацин Атӑлҫи округӗ малта пырать. Ку тӑрӑхри ачасен 96% вӗри апат ҫиет. Ҫавӑн пекех канашлура ял шкулӗсем ҫине пысӑк тимлӗх уйӑрмалли пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ. Вӗсене май ҫитнӗ таран упраса хӑвармаллине палӑртрӗҫ. Чӑваш Енри шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне кӗтсе илме хатӗр. Кӑҫал 1000 ытла шкул ачасем валли алӑкӗсене уҫӗ. Шкулсене хатӗрлеме лартнӑ задачӑсене тӗп тӗллевсене пӗр пурнӑҫа кӗртнӗ. 1000 ытла вӗрентӳ заведенийӗсем вӗренме хатӗр, ачасене кӗтсе илме хатӗр. Ҫав шутра ӗнтӗ нумай шкулсене ҫӗнӗлле юсаса малалла аталанма майсем тупса патӑмӑр. Паянхи куна темиҫе шкул юлнӑ-ха ӗнтӗ, унта ремонт ӗҫӗсем вӗҫленсе ҫитеймен. Паян-ыран ҫак шкулсенче ремонт ӗҫӗсем вӗҫленеҫҫӗ. Ҫавна май ҫак шкулсене те ремонт вӗҫленнӗ май вӗсене йышӑнма паллӑ тунӑ. Чи пысӑк йывӑрлӑх ӗнтӗ кӗске вӑхӑтра ҫак шкулсенче ремонтсем туса пӗтересси. Пур ҫӗрте те пӗр пек ку ӗҫсем каймарӗҫ, анчах та ҫак йывӑрлӑхсене пӗр пурнӑҫа кӗртсе татса патӑмӑр. Канашлӑва пӗтӗмлетнӗ май Дмитрий Медведев юлнӑ кунсемпе усӑ курса вӗрентӳ учрежденисене йӗркене кӗртме хушрӗ. Сентябрӗн пӗрремӗшӗ тӗлне пурин те хатӗр пулмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев. Единая Россия партин председателӗн республикӑри йышӑну пӳлӗмӗ ӗҫлеме пуҫланӑранпа 5 ҫул ҫитрӗ. Ҫак тапхӑрта унта ҫынсем 8000 яхӑн ыйтупа пынӑ. Вӗсенчен нумайӑшне татса пама май килнӗ. Пилӗк ҫулта пурнӑҫлама ӗлкӗрнӗ ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетмешкӗн Шупашкара пуҫтарӑнчӗҫ Чӑваш наци музейне. Кунтах республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, Раҫҫей Патшалӑх Думин комитет ертӳҫин ҫумӗ Надежда Герасимова, партин Чӑваш Енри ертӳҫисем, йышӑну пӳлӗмӗнче халӑхпа ӗҫлекен тӳре-шара тата депутатсем. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Валерий Филимонов Единая Россия парти председателӗн йышӑну пӳлӗмӗ хута кайнӑранпа унта нушапа пынӑ нумай ҫыннӑн ҫивӗч ыйтӑвне татса пама май килнӗшӗн кӑмӑллӑ. Шутласа пӗтерме те ҫук мӗн тунине. Чӑнах та пӗтӗм депутатсем, Шупашкар депутатӗсем, патшалӑх канашӗн депутатӗсем, правительство ӗҫлекенсем, партинче тӑракан ҫынсем пурте хутшӑннӑ. Ҫакӑ 5 ҫулта чӑнах та пысӑк ӗҫ тунӑ. Пӗтӗм ыйтусемпе, ӗҫ пирки, хӑшне заработная платине памаҫҫӗ, камӑн квартира илмеллисем пул, камӑн килте ЖКХ вопросы ыйтусемпе килеҫҫӗ. Мӗнле каламалла, каждый ыйтуна татса паратпӑр. Пӗр ыйту та общественной приемной тимлӗхӗнчен тухмасть. Халӑха меллӗрех пултӑр тесе йышӑну пӳлӗмӗнче тӑрӑшакансем районсемпе хуласене тӑтӑшах тухса ҫӳреҫҫӗ. Сӑмах май, ҫак ӗҫе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнать. Партирен пулӑшу ыйтма килекенсене хӑй те час-часах йышӑнать. Унсӑр пуҫне Михаил Васильевич «Единая Россия» пуҫарнӑ проектсем мӗнле пурнӑҫланине тӗрӗслесех тӑрать. Вӗсем ача сачӗсем тӑвассипе, хулари ҫуртсен картишӗсене тирпей-илем кӳрессипе, нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗрпе тивӗҫтерессипе ҫыхӑннисем. Савӑнӑҫлӑ пухура Михаил Игнатьев халӑх пурнӑҫне лайӑхлатас ӗҫре тӳпе хывакансене пурне те ӑш-пиллӗн тав турӗ. Парти председателӗн йышӑну пӳлӗмӗн ӗҫ-хӗлӗнче тарӑн йӗр хӑваракан хастарсен ушкӑнне вара хисеп хучӗсем алран тыттарса тата тав сӑмахӗсем каласа чысларӗҫ. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика. Ҫӗмӗрле хулинче автобус водителӗсен республика конкурсӗ иртрӗ. Унта Чӑваш Енри тӑхӑр автотранспорт предприятийӗнчи 29 водитель хутшӑнчӗ. Вӗсем ҫул ҫинчи правилӑсене пӗлнине, автобуспа тӗрлӗ эреш туса ҫӳреме пултарнине кӑтартрӗҫ. Ҫулсеренех пассажирсене автобуспа турттаракансем хӑйсен ӑсталӑх шайне виҫмешкӗн ӑмӑртӑва пухӑнаҫҫӗ. Унӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ республикӑра иртет, иккӗмӗшӗ федераци шайӗнче. Хальхинче малтанхи тапхӑр ҫӗнтерӳҫӗн ятне илессишӗн Ҫӗмӗрлере тупӑшрӗҫ. Водительсен теори тата практика енчен пултаруллӑ та тавҫӑруллӑ пулмалла. Пысӑк та тӑватӑ кустӑрмаллӑ хурҫӑ лашана ҫавӑрса тӗрлӗ фигура тумалла тата дистанцие кӗске вӑхӑтра тухмалла. Анчах ҫак йывӑрлӑх хӗрарӑмсене те хӑратмасть. Ольга Грищенкова Шупашкарти автотранспорт предприятийӗн ӑста водителӗ. Йывӑрлӑхсене парӑнтарса вӑл ҫӗнтерӳшӗн ӑнтӑлнӑшӑн диплома тивӗҫ пулнӑ. Ӑмӑртакансене ЛиАЗ, ПАЗ автобуссен водителӗ тата ҫул-йӗр правилисене чи лайӑх пӗлекен номинацисемпе хакланӑ. Теори енчен Ҫӗнӗ Шупашкарти автотранспорт предприяти водителӗ Анатолий Иванов ҫӗнтернӗ. Ҫавӑн пекех вӑл ПАЗ автобус водителӗсен хушшинче малти вырӑнта. Анчах та ЛиАЗпа Анатолий тӑваттӑмӗш вырӑнта ҫеҫ. Сӑмахран, пӗлтӗр вӑл Раҫҫей конкурсӗнче тӑваттӑмӗш вырӑн йышӑннӑччӗ. Чи лайӑх кӑтартупа палӑрнисем Чӑваш Ене Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗҫ. Вӗсемшӗн черетлӗ ӑмӑрту Новосибирск хулинче кӗркунне иртмелле. Сентябрьте Шупашкарта экологипе тирпейлӗх уйӑхлӑхӗ ирттереҫҫӗ. Ҫав тапхӑрта 4000 йывӑҫ, 10 000 тӗм лартма палӑртнӑ. Ешӗл ӳсен-тӑрана яланхи пекех ытларах парксемпе садсенче, аллейӑсемпе ҫул хӗррисенче лартӗҫ. Унсӑр пуҫне тӗм йывӑҫпа культурӑпа вӗренӳ учрежденийӗсен территорийӗсене тата пурӑнмалли ҫурт-йӗр таврашне ешӗллентерӗҫ. Ун йышши лаптӑксем пирӗн хулара 300 ытла. Шупашкарти тӑватӑ сада ҫӗнетнӗ чух тепӗр 100 улмуҫҫи лартӗҫ. Халӑх ыйтнипе Ленинла комсомол урамӗнчи 40-мӗш тата Йӑнауш урамӗнчи 3-мӗш ҫурт ҫывӑхӗсенче симӗс катасем ешерме пуҫлӗҫ. Августӑн 31-мӗшӗнче пӗтӗм республикипех Пӗтӗм Раҫҫейри экологи субботникӗ акци йӗркелеме палӑртнӑ. 14-мӗш ӗмӗрте Сӑр юханшывӗн сулахай ҫыранӗ чылай халӑха илӗртнӗ. Кунта чӗр чунпа пуян ҫарансем, таса кӳлӗсемпе юханшывсем нумай пулнӑ. Тӗрлӗ вӑхӑтра ирҫесем, вырӑссем, чӑвашсем пурӑннӑ кунта. Паян та Етӗрне тӑрӑхӗнче ҫак халӑхсем килӗштерсе кун кунлаҫҫӗ. Акӑ хула кунне те вӗсем пурте пӗрле уявларӗҫ. Етӗрне историйӗ пуян та хӑйне евӗрлӗ. Кун пирки паян хулара сыхланса юлнӑ ҫуртсем те аса илтереҫҫӗ. Хаяр Иван патша Хусан ханствине илсен Сӑр хӗрринче хӳтӗлев крепоҫӗ туса хунӑ. Ун чухне кунта ҫар ҫыннисем пурӑннӑ. Халӑх йышӗ 200 ҫынна та ҫитеймен. Хула ятне пӗрисем пуян чӑваш сӑнарӗпе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Кунта ун ҫӗрӗсем пулнӑ иккен. Теприсем крепоҫре ҫар валли йӗтресем тунӑ теҫҫӗ. Паян Етӗрне кун-ҫулӗ ҫарпа пачах ҫыхӑнман. Лӑпкӑ пурнӑҫпа пурӑнать вӑл. 10 000 ҫын тӗпленнӗ кунта. Уява паллӑ тума вӗсем Кивӗ хула паркра пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсене саламлама республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫитрӗ. Хула сӑн-сӑпачӗ улшӑннине палӑртрӗ вӑл. Ҫуркунне ҫеҫ кунта кӗрсе тухма йывӑр пулнӑ. Халӗ хулари ҫулсене юсанӑ. Ҫак тӗллевпе муниципалитет кӑҫал пӗлтӗрхинчен 60% ытларах укҫа-тенкӗ илнӗ. 2017 ҫулхи сентябрь уйӑхӗччен юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакансене ҫӗнӗ хваттерсене куҫарса пӗтерме палӑртнине те халӑх ырласа йышӑнчӗ. Хула историйӗ куллен-кун пуянланать. Унта уявра патшалӑх наградисене илнӗ ҫынсем те лекӗҫ. Ҫак пепкесем те ахӑртнех пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем тӑвӗҫ-ха. Хӑйсен ашшӗ-амӑшне пулӑшу кӳнӗ те ӗнтӗ вӗсем. Ҫемьесем амӑшӗн капиталне илме пултарчӗҫ. Кал-кал аталанса пыракан предприятисем тата алӑстисем курав йӗркеленӗ. Хӑйсен пурнӑҫне туллин кӑтартма тӑрӑшнӑ районта пурӑнакансем. Ҫамрӑксем баскетбол тата ытти спорт енӗпе ӑмӑртусем ирттерчӗҫ. Пултарулӑх коллективӗсем концерт хатӗрленӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Чтоб родилась семья для России моей. Оперӑна юратакансем канмалли кунсенче ҫак ӳнер тӗсӗпе чунтан киленме пултарчӗҫ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче ҫамрӑк опера юрӑҫисен Максим Михайлов ячӗллӗ виҫҫӗмӗш конкурсӗ гала-концертпа вӗҫленчӗ. Унта виҫӗ тур витӗр тухнӑ ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртрӗҫ. Максим Михайлов бас, Андриян Николаев космонавт, Надежда Павлова балерина пек чӑваш халӑхне тӗнче шайне ҫӗклекенсенчен пӗри. Чиркӳри хорта юрласа пултарулӑха туптанӑскер пысӑк театрта шӑрантарнӑ. Ҫав-ҫавах ҫӳллӗ шайри ҫӑлтӑр тӑван ҫӗршыв пирки манман, час-часах Чӑваш Ене концертпа килнӗ. Ҫак кунсенче ун ячӗпе йӗркеленӗ ҫамрӑк опера юрӑҫисен тӗнчери виҫҫӗмӗш конкурсӗ вӗҫленчӗ. Унта 45 юрӑҫ хӑйӗн ӑсталӑхне тӗрӗслерӗ. Ятсем хушшинче пирӗн чӑваш ҫӗрӗнчен тухнӑ чаплӑран та чаплӑ юрӑҫӑ Максим Дормидонович Михайловӑн ячӗ те пурри пире, паллах, эпир унпа мухтанатпӑр, мӑнаҫланатпӑр, савӑнатпӑр. Малашне те фестивале конкурса ӑнӑҫу сунса парасшӑн. Тепӗр ҫул тата вӑйлӑрах, тата интереслӗрех иртет пуль тесе шанса тӑратпӑр. Сцена ҫине акӑш пек мӑнаҫлӑн утса тухакан, тӗлӗнмелле уҫӑ саслӑ юрӑҫсене курсан чӗре тапма чарӑнассӑн туйӑнать. Монголи, Китай, Латви, Литва, Украина, Казахстан, Кыргызстан тата ытти ҫӗршыв солисчӗсем Чӑваш Ене хӑйсемпе паллаштарчӗҫ. Сергей Кузнецов «Тоска» оперӑри Каварадосси арине юрларӗ. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх вӑл иккӗмӗш. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче юрлакан Андрей Николаев тата Мускав пики Наталья Петрожицкая пӗрремӗш вырӑна тухрӗҫ. Гитаран килнӗ Суньлу иккӗмӗш. Вӑл сакӑр ҫул Чулхулара пурӑнать. Монголирен килнӗ Чулунбатар Бадрал, Мускавран ҫитнӗ Ольга Полтораска иккӗмӗш степеньлӗ преми лауреачӗсем. Елена Фунтикова Мускав ҫӑлтӑрӗ чӑваш сцени ҫине хӑйне тивӗҫлӗ кӑтартрӗ. Бельги Джульетты, Джульетта Кочарова финала тухма ӗмӗтленнӗскер хӑйӗн сӑмахне тытрӗ. Гала-концертра Шарль Гуно оперӑн сыпӑкне шӑрантарчӗ. Ольга Калугин, Владислав Дорожкин, Анна Литвин виҫҫӗмӗш вырӑнта. Музыка уявӗ вӗҫленчӗ пулин те опера ӑстисем Максим Михайлов ячӗллӗ кӗркуннехи фестивале хатӗрленеҫҫӗ. Вӑл та ҫӳллӗ шайра иртмелле. Регина Кубайкина, Галина Титарчук, Евгений Анисимов, Республика. Паян Шупашкарта Лепедевский ячӗллӗ аэроклубра юниорсен хушшинче мала тухассишӗн ӑмӑртусем, Европа чемпионачӗ, акробатика тата тӗл анса ларас енӗпе тӗнче кубокӗшӗн пынӑ кӗрешӳ вӗҫленчӗ. Чӑваш Енре 19 ҫӗршывран килнӗ чи вӑйлӑ парашютистсем тупӑшрӗҫ. Парашютпа тӗл анса ларас енӗпе хӗрарӑмсен хушшинче пурӗ 7 тапхӑр иртрӗ. Ольга Лапизина малтисен ретӗнче пыни тӳрех палӑрчӗ. Тӗнче кубокӗшӗн пыракан тупӑшу вара Европа ӑмӑртӑвӗнчен тата хӗрӳрех. Кунта вӑл Китай спортсменкипе вӑй виҫет. Ӑмӑртусен 7 тапхӑрӗ иртнӗ хыҫҫӑн командӑсем хушшинче Франци пикисем малта. Тӗнче кубокӗ вара Китай хӗрӗсен аллине лекес шанӑҫ пысӑк. Арҫынсем хушшинче 8 тапхӑр пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх тӗрӗс анса ларас енӗпе Чехи спортсменӗ Табор Хейнек палӑрчӗ. Раҫҫей спортсменӗсем хушшинче Дмитрий Максимов хальлӗхе 4-мӗш вырӑнта. Командӑсем хушшинче Словени парашютисчӗсем малта. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов. Паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ, эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр. Италия близко. Беатриче – изысканность, чувство меры и безупречный вкус. Капризный, манящий и недоступный. Он создан, чтобы покорять. Беатриче. Мегамол – мультибрендовый бутик «Стрекоза».